Ahan Bamaktada, Salai Story Channel Gimahut Sinjaduna, Carolina Khaidemna, Ikokno na Kuramjari. Ngasi Sumahu Sagumna, Nungairaba Punga Wari Ama, Mayam Gidamakta Puduna Lakchari. Wari Esigi Mamingna, Ason Batauba. Wari Esibu Ibirakpana, Jing Mitai. Hozik, Wari Esi Hausarak Mayam Punata Minarasi. Lebak Amagi Kungang Amada, Jauhan Kauba, Jahiza Masuraba, Hanuba Amalirami. Aduga, Jauhan gi Masanupa, Yam na Pangba, Nang nasakna bayadaba Amaga, Masu Karagalerami. Masu Singdugi Manungda, Tauba Kauba, Masa Karasonjaba, Masu Mayaurami. Tauba, Bigling Aidagi, Mapugata Dum Lamine. Mapusa Honasu, Masu Singi Manungda, Tauba na Mapangal Ison Soli Haina, Yam na Luna Taubirami. Adubu Tauba se, Mapana di Sonjunay, Nupa Tokti, Tabak Suning de Haina, Hek, Tina Ngang Bajay Batobirami. Aduna no Madi Tauba, Yam na Sauna, Mapugning Yam na Nushina, Kugilampak Machi Madafam Dunalerami. Tauba na Fam Dunaladingay, Bukjaw Kauba, Tauba Yam na Luna Dinajaba, Mamana Baduna, Tauba Gimanata Changlagduna. Marub Tauba, Korigino Nangashi, Yam Soundlermide. Nati, Nangon Kanana Kari Hida Giba. Aibo, Apangni, Budhuni, Sonjunaba, Nupa took the medium Nikaina. Adumina di, Nangon Kanana Hida numero. I want Hironi, my yada to the Giba. Nati, Aibo Apangno, Budhuro, Miriam Lava. Kanana Hirino Habini, I want Hiroba, I know, my yada to the Lugiba. Marua, Nang Nagamo, Magi mea to the pa. Kari Ingam Ludino. I cam Kali, I cam Zati Iba, Maro, Nankali with a draw. Hoy, I can't give a do so, Nang the Magi Maya to the Pungam Lohaba. Ngam Nini, hide the Hayuni. I know how Pungam the consider, no commandum do no. Hide the Hayuni, Mido, Kananova. I name my yard to the Laga, Nangin and Purkini. Ngamdradi, Nang the Sunning Bizangama, I Pizagi. Hidoba, Mido Kananoba. Shing equa. Sing a, I ain't a pizzani di pizza them. Adu di Hiroba, Mido Kananoba. Adura, Mido, I call Baba Nimero. Adu di Nanga signing with her, no in Nafa the Haragas Minero. Huh. Naku Maro, us, Nangiam Sogoli he. I am the Sangage, Nanjusangro, Hayang a Munarsi. Us. Sao ka chakri ni pukchaw si. Adudi assume the changlak. Tauba yam tanna yumda changlak baga mapana sumang matonda napi phana cheri. Hey, halabra. Nayam mananaw ni pa kaina singchan manachan ba. Inko libak to buna to ba. San che manasin ba tawdo na yung githabag honari. Aduga nang nalagay koi biya ba koi raga. Hazita halakli ba nine, ha? Nangu, Izawa Shune, Ipalan Shiba Powdico. Baba, I sing holugi. Hey, Ishing one bedi, no peanut with a tabanina. Baba, I quigidi, Isisuyum Pike. Imashu, Masagi and Abana, Ishing one Bangamdi. Adudi, I quigishing the Kanano Hungania. Ishing Yaudi, I quid you Horan, Karina Zartongania, Karai the Gishing Takania. Hey, Tumela, you tanning dinner. Nang Ishing one gay on the Nakam Honduri. Kuan Machama, Piraga, Tang Papungum the banana. Shidala, Ipan Napi Palivishing Shay, Kumjilaga, Atonga no Chirula. Oh, Baba. Ato Baba. I get Haraga, I call him the Leisha, Nupanga the Tarupni. Pupudi, a Haloramina, Hiragumsi. Ato Baba. I call Tarupna Nutigi, Singjanba, Napi Panba. Migi Shanshin without no labim hutane. Shell yam the talk of the bird, Tabaka Monet over the Karigage. Low lady, in course sorry. Yen Ganu, Shan Iroi Matamatamki and Sangnapi. Ngan Taduna, quite the Putoklaso, I call Shell yam the Pangani Baba. Mapado Bing Launa Sauduna, Manakta Taba Jay Amakulaka, Tauba the Mapana, Dam Launa Kanuna Furi. Puba to the Namandana, Sumandu the Taromaro, Olaga Kapagi Makol Tabada, Mayamba, Manaunipa, Mama, Mapusa Hansuya, Naluini Sensilai. Mapana. Mapa, Ingwanda,
mana mapa musaradana adu ada she thok pathok de baga gaidana thajil laktana nang nachin du sudalro ha karigina nangna angang du tawbidi badubo hando se angang se loina si batari wani ima hai nangbu napa na ya da ba kari thabak tawrurage phobam da leiri dubo isu pupugi nakta laune nangbu napa de kari amu hairurage ish nasha sidi jaifam ngakta ngari ne isu moyam ge marakta nangna napangan khara sonbani na mayam gi phubam jaifam oiraga leiri ne ha baji na ngang sei naw zaw handana ne yum sida kari mata kanadrabani thabak na suning driba haipa na maro na masariba wa mata ngang yaroi machil masa sei khumdoi tak toi gi karga ngai dana leine mathibong sariso mapangan haira uji ne na kalam gani isu thobana mapoki oina mapangan sonjarap pasibo mana songi yauna sonbene hei aduga nangna na sanupa manga sida chap mana ne yengba ngamdribaduna karigino ha karai degi mapoki oina sondoribaduna baji thabak suning dabagi solibani masida baji na mu naw zaw handara hojite kari sarge aduna baji ya isanupa manga sida mamadi aina yadre hei mai de bawado hare nu kai do bage isabu loina kan mama na wadi karana yadoino hayeng chawraga maina kanjeraksani hai mama nang tumine layo nang ai gidine icha amata sonbe yaroi aduga aina haiba aina apambasu icha sina loina tawgadabani masida yadaba icha do aigi sanate yumda su leibi yaroi aduga paji su ahalla moibagi tumina dum leibiu hawjiti paji gi thaina gi matam na tre haibse kawbi gano paji adudi yumse nangna palo ne ha ai ama leibagi yumsida kari mata kanadreba natro tu thobase mapangan sonjerabasu butchuba nacha taigadi to khaibi suma mapu oino hengani he side kitang phaja bate he ai khoi bu butchui gaidanaga aduga thauba si thungbai nausina mayam bai khoi digi kari hendoriba eno shu nangi na thaudo tawruro salo debu karino baji se mapuninga munusira manieba hayeng chawraga soidana nusina daba tari wani mathwai nungaitana masu thaubabu imungda pusinduna changki mapasu isau langlangduna mapana na pi phanduna lehawi chai kharagi matungdadi thauba pakhang macha haido oire adubu mapangkandi mayambu hoidona kanbadudi hojiksu oidri aduga mayamba ahumdudi mapung mari phaduna masa mau phaba mapangkan kanba amamam oire aduna mapadi haraubana loirami hai ichacha noibu mapana tholo ne ngasidi ipa ga wa khara dana sine noibo hai tabra ne noibo namana bu singdi yahubuga singjen mana chanba u yan mana yanba nga phaba loina chana krene aduga atomadu boji phaba kaidorige san sen ba chatpagi matam yoramani ne mine ne san sen ba tholokpado thengmalina hainare nindi noibo chauhanna aigi chase okha tipangi ko masa singse mapung marai phadana akan mamacha amamam oirabasu thaini ki wakhal yaudabududi hojik so dum neirine haida hairuraga pangmagi haunabi aingon don sinduna khanabe hekta horakadoribani thawbana pupo pabana kaukibra kawi kari mu haidorim no khangde aduga ne na pana wa ngangbada nang khumlakanu ko nangonda monchilakani pupo akhoi pabana haidorpo wase aidi kaya pamba harau boidida aduga aina tawgi khanjaba thabak ta su yade sumaina sum tawleiradi aigi chilinau gi punsi se minai dum oilerini hoine pupu loina khangine ado chalo nayambana nausing loina thonakri mapana aikhoigi yamna singba sonjuna badudi kawbaga tholoine maningda yamna singba saraga tholok doiramni tu aina haidro aroibada asingba saraga tholok doiramgani edana thawbana
Baba, I could book over the Garitana Shiki Baba. Hey, Nangdi 2 minutes down. Nayama Singatanaki. Atomba, Nangshu, Ipano Wakara hide away go. Atombana. Baba, I did Shan Shenba Timutin Crabani. Adudi, Nangjakro. Miga Shan Singdo, Pazana Sheluko. Hadak Sanna Mamgi, Paul Sangway, Mamam Lodo Ribanine. I could say Hajiti, Yam the Nunga Ribanine. Mashi Pumba, Ibana, I be inba. Noina, Tabakana Suba, Shinania. Taubana. Wakali Nungarini, a koi babasi. Yang, Hojikatumana, San Chendurapanga Poshiga. I could get lady ba, low pumma lady basitagi, Po Karakatulak Paduna. Sahi Magitaba Tapadi, Huatrenia, ha. Aduga, Noya Humda, Sing Jalakpa, Inkoda, Matamatam Ginjana Pitaba. Pata, Turiel the Chatuna Nga Parak Pasina, Injangi, Awaba Mati later. Shinani, Icha Akan Bapukchapagi, Mahayan Pahabedo. Taubagi Mayamba Ahana. Mani Baba, Adu Baba, I could hoji, Kedojo Habano. Kuri Haiduino. Yare the Karahideti. Ah, Adugane Toba. Nang say, Mindang Marine Taurisha. Tabak the day, Amatiadre, Mayaku Minia. Nothing and go. I ain't no picket hiraga, Kuri no one in the Saragi Hindoribisi. Sing the Salaga, sing Jan Basungam de. To real the Kulaga, Nga Papa Sungam de. Chan Chen Masalo Habasu, Chan Tanabungam de, Tali. Nati, Nang Nahing, not two Tiraga to Doribisi, Kuri no Avenida. Napu Haira, Kayam Quid Hinia. Napu Exikibada, Nang Lloyd any bungo. Baba, I get it, Baba Nakarim to Wabiruno. Ado Baba, Nasana Togi Habitabak the day, Baba Timbitaba, Ayaba Bibio. Hide the Hydrogadi, Nangidi, Aduki Waduni. Pare Pare, Ipating the Rico, Nangakari to Bungam Habado, Ying Daridana. Mayamba Yamina. Ado Baba, Ichilina, Kogi, could I ahan Macardi Labio? Puritsu, Loina Shigari. Baba Gishu, Loina Shigari Bamaline. Mayamba Ahalna. Java Takpadi Watre, Babu, Piro di Loina Shigari Baba. Adushu, Mamangja the ship of Piro Singdori. Ihey, Pangi the Konosha. Yahobaga, Tabak Shudo, Banoina, Karigi Piro Lahamino. Aduna lady do, Adun Shijino. Sara Hindragaluidina. Ahum Subana. Baba, Nam Sudam Tide. Shudo Laga Kopani. Tabakle Payadi, Sarahin Biadi. Ah, Atayuladi. Piro sing lady never seen bo, Amatale Monia. Mamma Maning Dagi. Isa sing say, Pakanglo in a party hyperbo. Ma Pimarol Ananba, Pazaba Mati Lady. Mamma and Mamma never sing na, Harauko, May Matolakpada. Ma Pimarol, Nana Torat Nariba. Aduna, Moimapa, Handakin assassin Sigi, Ma Pimarol Credile Bisido. Cry the Gishin and Duba. Pau Karata told Laga Lavi Sikano. Aman ba Segai Basing Siga, no Michupa, Ma Tabak Suhalaga Tamlas Habrona Sassing Sibo. Gariba Mamma, Pau Dai Sheba. Adudi, Tibung Jara Hilaga, na Pinarol, none of them later Gabronoi, ha? Paudo, Jahi Amagitana never go never later with the Yarabanetro. Arimbado, Taito Piraga, Nasasing Siki, Ma Pimaro Labisi Habisibo, Yadabro, Yam Kaidabro. Hi, Dominale, Shonjunabi. Lady Bacarado, Polagasino. Paudi, Taiba Shungaya, Edibishini. Ay. Garigino, Nang no Glibido, Nang my yard day, Yum Pakshay, Namsilla Ro, ha? Nang Kaktani, Imunshida, Liam Jas are a lady bussy. Taubana. I did Baba Gimarasu, no Motesadicano. I did Pupuna Tabibani. Toba, Napada, Natil Kundura Nuyari, Imunas and Crosalo. Ima, Baba na hiding Kay, Taurike, I call them Yaragalace Hybro. Like I should, Ichilino, Nupanga, the lady bussy. I call him Munshini. Aduga, quite a gilidaba, Amor Panaikui. Nati, I call Shipu Punshishupa, Migi Minaiwaga, Sing Karachalaga, Nga Kara Faraga, the Maris Hybro. Aduga Tacho, Tayai, Tato Noina, no pity Laga, Karai de Giselna, Luhondo Ribino. Yums had a ribinoba. Hey, Nangdi, Nachin now Nupanga, Tamangapan with the Yamune. Nangdi, Nupigumba, Ashwan Manini. Aduga, Yungi Bukarino. Manning the Wapan, Ishimur Mayama Horibashidi. Mashida, Nang no one, I carry Matagay, Nang Tajala Wabro, ha? Johanna. Ay, Angang the Puganuko. Issue to wa, Lao, Pupuga Warisashi. Napagi Makokto, Santi Hanmani. Magibu, Sarahi and Dragaloid.
Firo shit daba, Mangon the Garish to Doteko. Aibu, Shantia Ligaga, Shantia Lishay, Babaninia. Migi, Mapama Pudi, Loina Chinacre, Piro Power, Loina Crane. Aduga Pabana has a power, say Jamaga, Tarayo of a power, Adum Hinglagania. Yungi came to Sukana, but Ataba, Sabating never, Secronea, Kara Hinglabdia, Tobana. Popo, a quick papa say Popo Kujaga said, Ishing the Tadaraga, Hato Koyadro. Matam do the papa so, Yungi Karim the Kanaram. Zabaga, Kapaga, Ningai Taruka Dumlerumani. Mayamba Humduna. I quick Papaga Kanabagam Lisa. I quick eat over Nico. I quick the Kanjabagi Wabani. Baba Yamki. Ado, Baba and Tina Purisisu, Tobakani. To Houseshu Pukidorito. Tobagi Waduda, Mapana Bing Launa Sauraga, Sensinduna, Tobagi Mamaida, Kupakna Taduna Purami. Maduda Tobasu Salduna, Mapadanga City, Jinkara Kumduna Katarami. Tobana Jin Kumduna Katnabaduna, Mapado, May Hona Salduna, Tobabo, Moiga Leminaba Yaro Haina, Yumdagi in Toklami. Tobaso, Mapagi Wahaiwa Taduna Mabuni Yamna Nushirami. Aduga, Numitsidagi, Mapaga Tobagasu, Gonangan Watokidri. Aduna, Mapucha Hona Nungan Baga, Tobagi Sen Karatung Sinjabada Putoraklaga, Toba the Pirami. Aduga, mi Amagi, Maming Mata Idunasu, Toba the Pirami. Chauhana Ishu Toba Pupu Nangashi, Ishu the Piri Bashan Karaduga. Aina, mi Amagi, Maming Mata Yauba, Waro Karaduga Puduna, Nang, Konunda, Nashimak Jalo. Adugane, my papa, mi emo oidaba pauba, Nang, Yumshida Halapayadi. Aduga, Matam Pumbada. Isuna Kauridabadi, Pangal Shonba Migidi, Loshing Legadabanico. Loshing to the Isugi Pangal Oidana, my papa, me Moigadoribanico. Mashiki Tabakshe, Napada, Kayarak Haidabani, Adobo, Pupugi Wache, Napana, Shunga Hegyadaba. Ado, Pupugi Shutoba, Nangna, Hayang my Paklabamatamda, Nangne, Ima Ipa, Ichel in our Shimbo, Waroba, Miraibayadiko. Oi Pupu, Ado Pupo. I check Krabadi, Pupudi, Kanagale Hogone. Pupudi Hanagum the show, Kanmashoidre. Pupugi de, Nankarim the Waganune. Pupugi Shushina, Inak the Lady Bamakai, Pupu, Koshuto Rene. Ade Matakta, Moy Mayama Masule Ribashidi. Adubune Shutoba, Nang, my papa me Amadi Oidaga, Pupugi Inakta, Mukhanala Uko. Matam Dudane. Napa Pongmagi Mamangdane, Pupu Noki. Ado Pupo, Nang Shiram Kinuko, Nashuna Halapa, Nairam Kokupo. Asumna Mapuna Haibagi Matung Inna, Tauba, Mapuga, Mamagada, Makung Sokuna Kurum Jeraga, Mapuna Haiba Mapamanduda, Tauba, Jatkirami. Tawana Jatkibada, Mapaga, Mayambaga, Manauni Patuti, Karim Kataina Nanuk Dunalihawi. Adubu Tauba, Mapuna Haiba Yumdu Titi Dunarakbana. Akon badadi Yumaduso, Miaduso, Tenerami. Niaduna, Jahungi Aiba Warol the Paraba Matunda, Miaduna, Taubabu, Kut Baiduna, Yamna Harauna, Yumanung the Pusin Birami. Aduga, Yumadugi missing Dunasu, Taubabu Yamna Luna Nushina Birami. A sing badi, Jahulna Taubabu Tariba Yumadugi, missing do, Taina, Jahuna Nahao Oiringeda, Mating Yamna Pangbi Kiba, Yamna Paba, Imungama Oirami. Aduba Hosiki missing ado, Yana Nungai Papa, Imungama Soidami. Aduna, Jayolamagi Matungadi Taubabu, Imundugi missing Duna, Mapan Lebaka Marile Naba, Lalon Itik Oiba, Tabak Amasinarami. Tabakado, Jay Amagi Matungadi, Taubana, Yamna Fazana, my partner Haiduna, Sil Yamna Tanbangamba, Minasu, Tazaba Misakama Haibado, Tauba, Oirami. I knew him the Satribashe, Jay Heleko. Aibu, Yumda Mutang the Chalusirane. Aina my papa, shell biba, Nemo Oidana, Pupugi Manakta Hanbada, Aiki Pupuda, Aibu Uraga, Yamna Haraganiko. Aduga, Aigi Babana, Nikmandana, Lying Bijaba Aiki Magianabutu, Aina, Lying Bibangam Leniko. Yumbugi me duna. Tauba, Nambu, Kari Kalibanone, Yum Nishing like Pronambo. Oikura, Nashidi, a Yumbu Yamaning Maruina, Aigi Pupuga Imagado, Yamno Ningikura. Adudi Nambo, Yum the Matam Karalaga Hybrane. Aduda, Nangjet Krabadi, Nangi Tabok Sing say, Kanana Mohut Sindura Hoganishiri,
ai khôi đi chơi hi phana cùi nè thắp cái shit đầu đó lạc là bớt số isa thấu bớt đầu nè mai bang nè thắp đầu bưng ngầm bạ hay sinh bạ lâu sinh lấy bạ mi bu tha giờ hẳn ngầm bớt đi ai khôi đi là hi tiền nè khura nè cha bu băng tha được thắc bịt đó khura ai yum được chất bây giờ hẳn đó kì mấy bạc ta bớt chơi mày mà cái mi mày mà cái bút đó chơi luôn cái đó bớt hẳn là cái gọi nè yum đôi nè chơi lại hoi nè adu suy ai nè hẳn đó kì năng kì không chơi xin mai bạc là bớt đi năng bu xì nè yum là đó bớt đi hay adu gọi đó bớt đi ai khôi su năng kì bố kì sinh bưng ngầm lối đó bớt là mình kia chơi khơi đó gọi đó bớt su sinh bưng ngầm lên nó khăn cái đâu đi bớt adu nè thầu ba năng xiên tan bớt bây giờ đi coi bung ngọ ôi khura ngô xì ấy nè xì kì phi bông mà xì đó yêu bưng ngầm chơi đi bớt khura hồi nè bốc chiêu chọc nhưng xì bị bớt đó nè nè trả bớt đi ai nè xì kì phi bông xì đó yêu bưng ngầm cái đó bớt nè đi khura adu bu thầu ba ai khôi nè ngô xì nung ai ba mi rak tin bưng ngầm chơi làm đi bớt năng kì bố kì mà pa nè ní cô adu thầu ba năng nụ pi cái đi không nè chấp cái lấy bớt nè lấy đi đó khura ai anh ngang nhầm nội chơi aduga ai ki thakta yam bahum sulai ri haitari hoi ne sum mangwani ne ai gi su isa nu pi hum lei bisida sum lei dana on wari do quran he ngang musima ba asun among numit kharani hojin kre thoba magi thabak tamai onsin duna miram da amuk chatri asun tha kharagi matung da de thabak mai pak duna thoba sel yam na puraga amuk halaklami hanai mafam da halaklaba matung yumbu gi mi singdu da hairam laga thoba mama mapa machil manau amadi mapu gi phaja phajaba phirol mayam ama leiduna yumda numit kharani gi amu halaklam adubu thobana yum halakpa matam da di mapu chawhaldi thobu bu ngai bangam dana taibang pan thadoki bana halami thoba mapu leitre khanglapa mikupta mapu bu kauduna yamna kaplami thobana kappada uraga mama su mathwa yamna nungai ramde adubu mapadi thobada sauna yengdura leiri asuna chayolama pharakli thoba mapuga leminaramba ka adu da hojik so mathwai nungai tana hi he kaptuna leiri mama hey mama nasa nupa asingba sei kari no masibu mafi marol yom laga halagli sibo sida dum leidoro bazala ne leijabadi kari no nasa nupa ni masu hoi ne aina haibadi sahi ani mu matam mahan kai koi chaluraga halakpusigi wani ne adu mama icha thobase mafi marol masak matawdi khara phaja thobo mali ne hoi moi mapa baji de lejaram labadi khara su phado bani isa thobase mapugi khadagi henri base chayola ma phare sau tho osu phajana yade adum kaptuna le aidi icha thobagi khanbada yare danindre thabak sudaba magi wabiyo haidini aduga paji bu kuina himankhre adai laire mama nasa thobase asumai sum leibadi yaroi aiga amu khanarakani ko aduna hojikti aina haibe yadabe yaroi edana khara hayo mayam bahalsu lohongdo batha ani khakta ngairabani yum su sadri tawri base khutta selama tasu lekti phausu kumsidi phau thoktabadina kumsidi chara hendawri he mama aduna aidi chara hengeni khanbadane hojikti hauna mi pai ba hori he masida amu nacha nupa amasimu halaklabadina magi sak saruk amamu yausilaklibani do kari wahai watano da nangi wangang dudi mapabu malaktre yumlona bagi mibu suman silak eda mama nang karai da maja khojalo nang su thabak suning da na kum laina churaga dum leirabani mapam da chalaga naru so su yadi mama ai yang sawala kanu ko aduga ne nasa nupa singba masanan bisida wari taw atomagi matung ilaga hayengdagi san sen basataba yaroidana natrabadi ko ai hiring da wa mayam ama hairakani hey karino ne aina hojik tawduri bisu phausu leita sel su paida icha nupa gi yumsu sadoba aduga luhongba sina kamaina tawba ko kapuba ngamdre dai masi pumba matu thingba ai gi chahal sina ngaktani ko mana sup yamna nupi thingli base karigino haibani thige basu kona tabda chahi kunama kunthra ama leiraga thiba yaidana karino he matamnudadi nacha nupa khaisu sahi ya khai loine helani ai khoeni su sibana halani wani
Ha, adusu fajaman de he. Mama, nasanu pa kay karay kala dile. Loy na muta kauthuro. Ado mo mapa, nasanu pa ahal do yam na sauri bani ko. Ma na sauraga ay kedo hay bano. Tabak ti suning de, siyan su daning de, atay lairi. Nasa sak fajaba maso laaday niya, masu kauthuro. Paji na layran ba kasi, siyemdok siyemjin kara tauraga, icha ahal gi ka oiba yabring. Adu wirabadi, magi tonga na ka sadra ba suyari dana. Madu yaroy da mo mapa. Karigi yaroy do ribano. Hojiki yumsigi ahal say ay wirabani ni. Aduna ay na tawba kudimak loy ni yakadabani. Chalo, nasanu pa kaido, loy na kauthuro. Makeup karagi matungda mamana masasingdo mapagi manakta loina kaurami. Adubu thawbadi mapugi kadagi thoraklamdi. Aduna mapado yamna sauraklami. Aduga machanupa ahalduna mapada amuk yamna saurami. Ibungo chawba, nangna natu hik chelakpa numitagi nachildo adum tumtholaga leiriduna karigino ha. Baba, aigi luhongbase kamaina tawse habino. Matamna sum naksile. Aduga hojik phaba karimata tawdri. Haida hairuragana nga faruso. Sing chaluso, labuk chaluso, haiba wada adum hairaga leyeba. Yengun he, matu phawba yumsida pusalaktre. Haujiktagi tongana chaningbagi wa ka ngangne. Mama, nacha ahal sei pharoi dori ko. Macha ahalna. Ha, nacha ahalna hainingliba wa sei hana mutamunna tabiyo. Hai, nang tumine leyu mama. Aduga nacha nupa hai yamna singbadudi haujik phaw putholoktene. Mapudagi sel taptain kai puraga chatkre. Aduga chahi matam sumang Siyan sumang baya ba manghaluraga sing jani ngai leitre kanda yumsida mu halaklaga pupu adana kapshinraga leiribani ba adubune aina haiba yadraba thabak sudraba yumsida ne lemja saraga leibadi yaroi ko macha ahalna as thawbagi wada to ko hojik aigi luhongbagi se hanamta khana kise baba yumsu sade luhongbagi leishin dasin basu amata tobide nongamdagi numita ba ma nga fabaga singjat baga Inko sembaga da luisin hale. Sienso mana amata phangba taba. Amukasu tungana chaningmagi wangangin he masibo. Macha yaimana. Baba, tasang na hariba wase asingma so singmani ko. Aikhoibu firol segai bise selaga kyam koina sumaina sumlegi sabno baba. Langfaida thabak suduna sian talugi habsu baba na yadi. Lekai gi halsingna yum sabasat pasu yaugi yadi. Yungmi kay sunataba, chawkhat pasu yaroy daba, thabak sida, chilinaw ay koibu, namsilaga dum tham. Mama, nacha nupa yay masiso, matu thiningdana, mapa ingon nga sidi machin kumlag lene hay. Macha ahum sobana. Lekay sida, ay koy mo pangba milay te harise, jumlaban ni ko baba. Isilinaw, masa mau paba, akan mga talayraga, lekay sida, kway digi lari bimung siya, ay koy ni na hainiribase. Ato mana. Aishu pigli ngai didi shan selaga leirabani na aise shan manam nami mitsida mi phawa shan ngak te urabani mi gi shan chen bagi muta aikoi gi sa gi shan loiraga senjaram badi ngasi aikoi gi shan chama gi mathakta surani adui haridi pupuna haiba wase loina de chumbani ko paba chumi napuna haiba inba ama mapi yomlaga chakraga mapi yomlaga kappaga mu halli basi uredana macha ahalna Ay atay khangde aigi luhongbase kamaina tawse habina paba thani de ngai haiba Mama nacha nupa hase amuka tongan chaningbagi wangang lini hai achoba ipa wa haige nanggi luhongbado tha khara yeithokpina ba ipa ne moigi alsinga wari sanagi kem khangin ipa leidin hai mapagi wadada macha nupado yamna saurami aduna ngasidi mapaga macha singduga yamna kanna khanaraklami Mapa sunga sidi macha loina saurabanina magi aphinga phai tawbudo tawdri tanjadu da thoba mapa mama machil manaw singi leibirakpa phirol phajaba singdu puthorai madu ubada mapana nangna nafi yomnaga muk chendawrabra ha handakna karaida muk manglurage haibano madugi mamugi matanduna turelda nga pharaga charbadi kyam phania natraga thangnaba khogi inkol sangbagi mi thiribani Maduda yaurabasu kayam kanani chara phawbudi heloeba ha taso dayai tatuan atomba ase aina miramdagi firol khara lerakpani masi jabra phajabra mukte yang karieba miramdagi haiba hai mama
Mana hari basibu asing mukidane. Asing boiram gani moi mapa. Shina babaga imagine. Shina pupugine. Thawbana kappado mamana jensinduna amuk themi. Machil manaw singdudi haraubana loiri. Mapasu pam pamdaba saduna. Aina mathong maram khangdaba phirose siat chagadaba nate. Ai pamde ko mama. Macha ahalna. Papa pamdabadi ai laurage. Hai ngai ko choba. Kadai sida piro. Phadi yam phajaine. Phirol ahanbagi manamse namkhidabasu kuireni ko. Imagi thoba nangbu karaidagi seno asuk yamba phiro singsibu leire ibasibo. Mapudagi se lauraga jakhidudi. Madugi ahalsu aina piyo haibadi sungpi pi potene. Ima nasasi hojikti shel yamna paidaba mai paklaba mi ama oirabani ni. Aduna hojikti imagi anabasu yengthoklani. Tasawgi yumsu aina saduna chawna luhonggadabani ni. Mapana. Wari kadi punsi supa thabak sudun laiba ifawba shel amatte hek payo yade. Aduga mana sahi yani mu mangduraga wajaw ga sungangdi. Macha ahalna. Asingro thoba nangna haribudubo. Asingmani tacho. Aduga tacho. Tayai tatoan. Akhoi punna aigi thabakta yawradabani. Atombadi angang oiribanina yumda matam khara ima papagi manakta laikhisano. Asingmani nangna haribudubo. Wathi warimse ngangkhreda. Aduga noi amata yumdagi chathokpa yaroi. Ma chatkesu chachakhisano. Mapagi wado macha singduna kaya taramde. Aduga thawbagi wadi tarami. Mekup khara leiraga thawbana imungdagi yamlaba sel mayam ama puthoraktuna utlami. Aduga magi thabaki wasu mayamba mama mapada tamlami. Thawbagi wado loina taraba matungda mayamba ahunga atombaga mamagadu yamna haraurami. Mayamdudagi khwaidagi haraurisina mapada oirami. Adubu ikaiduna haraudaba saduna sum leirambadagi haraubana heman khaduna kanna noklatuna. Aibo mangno taibang no mama. Sensei sumaina sutan dia boire. Thabak pangsu suraga haksang pawada walaga sensei tan ba yadar bro. Sumaina su tan ba ya boire. Nungai da. Pangal na tan bana ama, laksing na tan bana ama. Magi haizabani. Sini pazina hinglingai da moi mapada toina haiba wado. Moi mapana pazigi wa tabidana nasa singse minai loina oiribani. Ima matang lausing su pangal su anima mathau tai. Hojikti aigi akanba yamba ahunga lausing leiba machaga na pullaga kamaina sian talaki yengbiyo ima. Adubu ima baba nasa aikhoina mai pakpa paktaba habase. Ima babagi nushiba thawjal yawdanadi kedondasu nasa aikhoina mai pakpa ngamloiko. Mana haribase aikoi bajigi wa ngaktani ne. Ado thawba napasu nangitung kitang inarakedana. Sendo aisu khara tangeba. Mamaga masa singduga punna walawna nokli. Asumna thawbana mayambagi phazaraba ka ama sabiduna yamna chawna luhongbirami. Aduga numit kharni leiramlaga thawba mayamba ahum puduna chatkirami. Asumna chahi kharagi matungdadi machil manawgi lingjil manaba Thajanaba nushinaba mariduna hojikti yamna nungaiba senjau paiba mi amamam haibadu oiduna yamna nungaina leimina khirami.